Rúnar Rútur, hann sagt þú hvernig þessi einbindingu inn í 5 minútur? Já, við erum gríðarlega sagt með það. Við vorum með unni leik í höndunum og fannst að spila bara fikið vel í þessu leik. Það mótið skepulegu liði Keflvíkingar. Þetta leik nú frátu lög. Keflvík fær nú ekki mörg færi í þessu leik. Getum ekki talið fleiri en allafuna, kannski þetta eina, sem þau skoru fyrsta markið. En sem skorar hann Frans hérna stórkostlegt mark. Var ekki beint færi, en hann bara klæst hann með vinkilinn og var ekki mikið hægt að gera neitt í því. Við sárt að missa niður unni leik og verum með svona mikla yfirbyrði þrátt fyrir að kefla eitthvað við spila ágætlega og skipulega. Þá sköpur ekki mikið á móti okkur. En jó, það sárt að missa þetta niður, jú, það bara þannig. Eða ganga frá þessum leik í fyrirháleik með að við færum og hvernig þeir eru að opna? Já, við opnum bara trekk og sköpum okkur hellingafærum, góðu færum, góðu sóknum. Eins og segir, stjórnum leiknum frá atölu í nánast í 90 mínútur og hérna, sárt að fá ekki fleiri en eitt stig út úr þessu. En þetta styrkir okkur bara, við hérna, fyrsti leikur búinn og hrollur farin úr og nú bara jafn að segja þessu og taka góða æfingu á morgun og síðan erum við klárir á móti Fylki í byggjarnum á þriðjudaginn. Þó að marki hjá Frans hafði verið frábært, var ekki fyrsta markið lítið snýsalegt hjá Keflavík, hefðu ekki geta gert eitthvað til að koma í veg fyrir það? Jú, helling, unnið skallaboltan úr hérna aukaspyrnunni sem kom og síðan alltaf dekka manninn sem fekk boltan einnig fyrir. Það hafði komið veg fyrir þetta mark, einbeitingaleysi. Ég hef eftir að sjá þetta aftur og kannski segja of mikið fyrir en ég bara að meta þetta og sjá hvað kom upp og hvað gerðist. Ánþá þarf að krýta sér mína leikminn fyrir eitthvað annað þegar ég þarf að sjá þetta aftur. Ég meina, kannski morgun þegar menn eru búin að svekkja sig á þessu, þetta var vel spilaður leikur, já? Með þess bara frammistaði í leiknum var bara fengið góð. Við hérna fengum mikið til þess að við erum búin að æfi vetur og hérna og svona lögðum áherslu á í leiknum, það gekk vel upp þrátt fyrir að við kannski náðum ekki klára að færa nokkuð nógu vel en held yfir bara vel spila leikur en ef þú vilt fá 3 stig á heimavelli í fyrsta leik en við tökum þetta stig, fínt að byrja að segja það í fyrsta leik en jú, menna svona er þetta, svona er boltinn, hann er ódreknilegur og gerir hann fótbolta mjög skemmtilega en þetta, við erum fúlega að fá ekki fleiri en 1 stig. Kom kannski einhverjum óvart að Eyjólfur Héðinn spilaði 90 mínútur í dag og hvað þá byrjaði bara, er hann bara í toppstandi? Ja, hvað varst þér? Mér varst hann í mjög góðu standi og spilaði fengið vel í dag. Annars væri hann ekki að byrja í dag. Við erum með 4 mjög góða miðumenn, allir í toppstandi. Þetta er náttúrulega bara valsið þjálfarinn tekur og þjálfarateymið tekur. Og hérna, við sjáum ekki til því, hann spilaði fengið vel. Og hérna, bara æfa vel sjálfur, já, mikið meittur í vetur og hann er búinn að æfa vel núna síðustu vikur og hann er bara það öflugur leikmaður og það er ekkert að horfa fram í honum.